Tsopano tikupatsani ripoti lokhudza Dalitso Kabambe amene alengeza kuti atuluka mchipani cha Democratic Progressive, DPP. Mukalata imene Akabambe atulutsa, ati chiganizochi achipanga atawunikira zinthu zingapo zimene ndi zokomera mbali zonse zokhuzidwa. Akabambe afotokozanso kuti afotokoza za ganizoli kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP, a Peter Mutharika. Koma amene amayankhulira chipani cha DPP, a Shadrick Namalomba, sadayankhe lamya athu titawayimbira kuti timve maganizo awo pa nkhaniyi. Koma amene amayankhulapo pa nkhani za ndale mdziko muno ati kuchoka kwa Akabambe kukutanthauza kuti mchipani cha DPP mudakali mavuto. Amavuto Bamusi ndi mmodzi wa anthuwa. Kapena ikupereka chithunzithunzi cha mmene chipani cha DPP chilili. Zikhoza kupereka tanthauzo lokuti mwina pali akuluakulu ena ku chipani cha DPP ko amene sakufuna anthu ena kuti azitenga nawo maudindo ku chipaniko. Mwina mchitidwe uja timanena kuti ochinjiriza, kuchinjiriza ena kuti mwina asalowe muchipani kapena asatenge udindo, asapange nawo mpikisano. Izi likunena potengeranso mmene nkhani ya olemekezeka Anankhumwa inakhalira, inayendera. Ndipo winanso amene amayankhula pa nkhani za ndale mdziko muno, Achimwemwe Tsitsi, ati nkovuta kufotokoza pakadali pano kuti kuchoka kwa Kabambe kutanthauza chani mchipani cha DPP, malinga ndi kuti kufunikira kwawo mchipanichi kudali kusanaoneke bwinobwino. Kwa ine ndikuona ngati kuti mwina zingakhale zovutirapo kuti tinene kwenikweni mwatchutchutchu kuti kodi zimenezi zigwedeza bwanji chipani chimenechi cha DPP, polingalira kuti iwowa Dr. Dalitso Kabambe chiyambireni ndale ndi munthu woti sadapikisane nawopo pa zisankho zina zilizonse, kaya ndi zisankho zimachitika ku msonkhano waukulu wa convention kapena mwina za dziko kumene zoti munthu afuna akhale ndi udindo wosankhidwa ndi anthu. Ndiye tinalibe, tili ndi chidwi kuti tione kuti kodi iwowa kutchuka kwawo kapena chikoka chawo pandale chotani. Akabambe posachedwapa adakhala nawo pamwambo ya samakandulo umene chipani cha UTM chidakonza mu mzinda wa Blantyre pokumbukira mtsogoleri wawo wakale, malemu Saulos Chilima. Mkulu wakale wa Reserve Bank ya Malawiyu wakhala sakuoneka m'misonkhano komanso zochitika zimene chipani cha DPP chakhala chochitisa pakatipa. Gulu la aphunzitsi a sukulu za primary amene sanalembedwe ntchito